rumah topa, mula ni rumah ijo, mula ni rumah gorga. Asam bermula di sadarion, bermula madihamina kana berbisuk, bermula manang nama lo meroha. Alani bamba jamang godang mula mulai, mana mak? Atin matutua mang anak di satu akap pangidon nami. Nuai petong dua rong hatani nama tua dan nama dok. Haul porosnya tarasa tikor rata-rata. Ati beha arung hamina salah di hata, salah di pangalaka. Asam persobahan mahan tu amat dewata. Persobah itu karaja, persobah nang han itu doka sahuta. Ada nipa bejamang godang sobai. Mana mak? Satu akal pangidon nami. Jadi on anak yang mengaliat nama kita teh dan menguluh dia lihat homer pedodot ya. Jadi hamu amang baru nami ala sisa lihat dah kita andong bang ihuk maham budi nami teh mutung nama rutu sampai babui mai. Jadi semua ni mah amang nama nami. Gabi amang. Hatani nama tua do nama dok. Ditarik hotor lau marum rureme. Asa gabi hula-hula na, gabi ng buruna. Aranya mang, bang medyo godang liat gabi. Bana mang, perdulo.
Dari tahamu amang baru nabi dapur nami teh. Walau petikyon, kami memaju memakai, nonton do pasatun nabi pertikyon itu amang baru dah. Dari on namang urute keluar nama siu kan nama hita. O sedema ano kita ro la dalam mani usuhud. Mamu jo sedema parota. Marang na sianam marot sosudi. Berarti mulai senomba. Mulai senomba kan? Itu. Dari soalnya amang nama nami. Gabi. Anang masih siu kan nama hamid nama hamarangi. Ada ni bambu jamang godang naho partisi. Mana mang? Toko tu kalau. Sukunok kudo tu hamo kahangin namin ate. Nakaninong marohi ta mani niyo kahang kita poha. Prodo penasiya tong mani niyo kita. Nang sa may. Oy do atong kung ado saruhat na namin ate. Suhu bolon upang ino baro do pehami niku. Toy mados marohat tadi sinang para biroin na. Atong morosomoni Tujolo majo pengantin duasa ala namar meme na manahita. Iro. Tololak kape tujolo. Dadak be dopek na te. Dadak be dopek na ala tinggal hau masih sedoran noda. Iro. Nunga. Amang namaro nami. Adong hata ni nama tua du nama dok. Las ala nani pohoran mok ala nami neme waimpe assalamu mok nami dok paruman nami neng rumah amin bar meme ala ni amang pamajo godang bar meme mana wa sobat dulu
partikienon turpagir kelengot taura tekamang. Gabi atong songani mamang baru wasata mi ma partikienon tahamu asahamu ma nawabotot acara ngadihamu. Jadi boleh tema di hamu hula-hula nami. Argado kami di kamu kageleng muna, dila komodo waktu di partikienon. Jadi dia kamu hula-hula nami neng Roma tutu kami manoba-nobamu. Tung sasadia penon na boy terbain kami di hamu salu na hula-hula nami. Las marohamu na makorhon pasu-pasu ma di kami salu na pargeleng muna. Jadi ipe amang neng Roma kami lau manoba hula-hula nami. Bab majo gudang na kumparto si. Bahan amang.
paraman namion. Nunga terlilik ku pay mahami. Jadi uga sa tikyon nga songon na hokbe di rohanami. Jelas rohanami udah. Jadi songon ima dia mau permusik. Asa baik kamu jo nalas tortoran nami. Lana nasiar rohanami di pangguli di paraman namion. Kamu mama. Panamang. Liling arong pinaimana hatop arong nani aduna ido hatanya mang borokon. Rani pa mang naho partusibah mang. Oke. bina matupanohatan, bama mas tio las padomu ma tuha sahatan. Baik nama. Jadi butia kata beruate, arah
jawutan na mahula-hulat ta, asaradi hamana muna waka hulat ka na paruda. Jadi soalnya mak, kita beta pada ke mapardong tate, setiap orang hulat di Senado, atau tuson baita, tapa jorok matuson. Senado di sini loh, itu. Tapa ke majo pardong. Hari hamu Raja ni hula-hula nami, hula-hula ni isat nebangan siaturi nang doho rombongan. Mayang pertikyanon pasahat kami matuhamu amang, anung marari hami manomunom budi haroromuna. Dihita marga siaturi, tarlui maka donga tunami na ulah tami di segalingingon. Boru bere, asa sauduram meita. Alang aro jauh ni raja yang murta marga ini. Soalnya mah buat hita marga siaturi. Tulang nami semua orang. Suang-suangnya nang bulu-bulu nami. Bona tulang siburian. Si hopping siburian. Bona niari siburian. Tulang rawat bacar nahor. Suang-suangnya nang bulu-bulu nami saluna. Terlalu mak kadokat tunami na ulah tami sa borbere. Soalnya mah pajowo dihita marga siaturi. Molate. Suang-suang manang dihita. Marga siaturi narong di sigalingingon. Asa tabay bersata sa tayuton mga tubutan sa perbakalan. Sido bauti kami melihat. Jadi suang-suang mah dihita nami bacar nahor. Asa sauduran mahita dohot uduran ni pargelemot ta marga siaturi. Melihat. Karena poso mangido hame katulang memereng di pertikyanon Arab sarap saudura menyan rajai saluhuna hula-hula sigiro hula-hula na marhamaranggi dot hula rana poso rap saudura mahamu katulang. Gabe tala horas amang baru. Jadi songonima dihita marga sigiro doa para nami na adong di hutaon. Asa sapardala kita apara sidoli. Songonima nang hula-hula ni hasuhutonon na marhamarang kinina asa sapardala kita. Doho tulang nami si hite. Songonima ra buah-buah siak kasuhuton. Sahalay udoho kami hita tulang sigiro suderok doho rombongan na apara nami na adong di hutaon. Malate. Walau sa sigiro nung kamar suara bona nyari nami situ orang molo nang disod hamo ka opong asamar suara mahamuna bona nyari situ orang arane tomo-tomo nami nama hula-hula nami selalu na arane pamjamang panomunomon ne panama.
di padamu Tuhan ini. Oh nama doaku gade, doa meke doa susah, ulang tehi taman siang, sales kita noon, mahologi maaf, sora magkahologi hon, aleha surungan, ay bunga hutodo, ay bunga hupilit mo, ikaw po mayroong ako ito, doang madua. Oh nama doaku gade, doa meke doa susah, ulang behi tawan sirah, saleles kita doon, ahologi maaf, sona magkahologi hon, aleha surungan, ay lumahu todohon, ay lumahu pilihon, iko komalong aku ito, dongan madua, ahologi maaf, sona magkahologi hon, aleha surungan, ay lumahu todohon, ay lumahu pilihon, ikaw ko mayroong ako ito, dongan madua. Bersinggah kau di masa sadauku. Mermer gue dulu Jami. Kalau jauh
Dapat tudoina las rohan mekel maho kacama umur bi daina nauli lagu hina nauli basa mauli atema di holong dingina ayang namora hoina nanak madu maho lao hari bumo kokelemo alai mataku eopai nilo jami hina Lasmaro harina inang nauli lagu tangi yang di dohot balkani horoki boya boda nasilitani rohaki asang apodi dapot tudoina las rohan mekel maho kadama umur bi daina nauli lagu hina nauli basa mauli atema di holok dingina aidan namora hoina manang madua ho lao mohali umok hokeleko Marparbu edo upan dojai hina lasmaro harina inang nauli lagu mekel mahoina di hatu api Hangi api dohot balkani horopi boya boda nasilitani rohaki asang aponi dapot tudoina las rohan mekel maho gajama umur bi daina nauli lagu hina nauli basa mauli atema di holok dingina aidan namora hoina manang madu maho lao mohali umok hokeleko
lagu Nalo jaho Umoko pami gelengo Uhaor maho Uabing maho Paula kolo jami Salelengo Tuan ako Tangi yami Nohot balgani horoki Boya boha Nasilikani rohaki Asang aponi Dapat tudoina Las rohaki kelahora jama Umurki Daina Naulir lagu Bina Nauli basah Mau lihat lewat Di holok di inang Hati Rumah kau kelengko Mataku Edovan Ilo jami Ingat Las marohaina Las marohaina Inang nauli lagu Mekel mahoina Iha tuawi Kami yang yang balgani holoki Boya kota Nasikitani rohani Asang aponi Dapot tudoinan Las rohan mekel maho Kejama Umurki Daina Nauli lagu Hina Nauli basah Mau lihat memang Di holok di inang Ainak na ora hoinang Anak madu maho Lambo hari Rumah kau pelengmo Matmaku ero upah Nilo jami Dina Las marohanina Las marohanina Inang nauli lagu Inang nauli lagu Inang nauli basah Mau lihat kemah Di holok di inang Ailang na pora hoinang Manang madu maho Lao hari Umok kau keleng mo Mga parbuero upang ilo jadi Las marohanina Las marohanina Hinang nauli lagu Mekel mahoina Mekel mahoina Diha dua uki
Dia mu. Raja yang Omba ari nauli ari nadengan nang rapi tama buhul. Di ari nauli upasa hatame makaraja nami turu-turu si pangalota na patoduhon las ni rohanami. Motung songo beak karaja nami na bota patupahanami. Marbahabe nama amutuhami. Alani arong hatani nama tua do nama dok. Nir simati baho bina matusalean. Porsa nama jalo songoni mahami nama ngalean. Matutu. Gabi. Sebagai gua. Hujulone sotor dang dope. Di boru nami. Gua kamu Di siapa ne sotor dang dope gua. Na boru. Lain nama memang boru di nong roha nak mendapat dok kami. Gabi tu lang gabi. Di pasar tamu kami ima dan Dia nalas lupa uliran mardongan. Ju Asal na sokiat bersaudara. kawan. Anggia matuturi tangyot tuata tangyang tatuzul nerion. Saya marsaudara tu daging, may marsaudara tu boi. Si paloma ipulu may sepanjang holi-holi. Matutu. Di sana nila sendiri nami memang baru. Rodo kami bega Gabi, seperti gabi. kenon. Mabalosi saluhu na nauli na renggan na binay munay. Dibuat kami lison. Ima edan nalas. Mardongan. Dekkes mudur-udur. Dekkes saat. Dekkes itio. Digijang ni pinggap pasu. Ditang yang nami tong tomat tadi bata. Ang iya tujulan neron. Itabadi hamuna pasu-pasunay. Asal las marohani badam muna. Las marohani tondi muna. Songsoni ma dekkes saat. Saat nauli. Saat narenggan. Saat tu panggabean, saat tu parhorasan. Nabi Nuh sen mulatio, asang giat tujulan narion. Bolo lahu mardalan tu dolo sirapotan apa bagan alomak. Mardalan yang mutu toruan sirapotan akamol latio. Atong dohron nami mason hatani nama tua. Asa titi iman segopang, golang-golang doang koparau na. Tungoti sosadia penaboy tarpatu panami hula-hula muna. Tuhat tadi batama manggoki di salukna pasu-pasu. Matutu. Salam. Bang ulian dina nami mang asa radiamu di sana mang sebetang yang. Jadi waraja Bangunan memang dunia. baru. Tuhan mola temanang dihita. Songoni ma dihamu ibeberen nami dohok beren nabi bawa. Dison rodo kami tulang muna imana Amar Reja. marlas ni roha Amar kami. Reja. Dinaung matzalo. Masuk jonggia tu begas teratakon. Masuk jonggia. Dua- Mas mau dua Dison begas. arung do di bawah kami. Ima songon teke sahat. Teke si mudur-udur. Do teke tiu. Nadi do idah si pelohot. Na di atas ni tiga pasu. Di hamu bang ulian dina nami. Mulia GKPI Sigalingging. Asa sahak matong nauli sahak na naringgan. Asa roh mamang sebetang yang mang. Gabi maranak marboru tujulan nyaron. Asa songon hatani tek kesi mudur-udur. Asa rak mudur mahamu tu dolok, rak marudur mahamu tu toruan. Asa dolon nai memang songon hatani nama tua nama dokon. Asa niris mati bawa binai matu salean. Horas matok kami tulang muna napa sahaton. Tuganda nama dihamu na tuganda nama tong dihami tulang muna napa sahaton. Matutu. Tajalang. Mangala paso-paso hamu siap bagas joron itu atai. Ang giat manian di rumah tangga nahase hamu di joloni jolma terlumawima di joloni tuhatta. Jadi son rodo hami mabuat dekke si mudurudur do dan nalas lasmat tuturuhani badam muna mudurudur mahamu tu dolo tutaruan sadaro hamuna napa sung cokor rumah tangga ne baruon asadabuk masongon ne dok dina batua titi masih kopa gulang-gulang pangurahuna tuk songonop menabo di batu-batu langmu tukurang nama dihamu pinasuna Matutu tulang. jalang mena Tajana tulang tak, tajana tulang tak. Wah mang Jadi, ina. Arong dono saudara putan idah dope. Pai masih betang yang. baik kamu jujur saja dia tu sobat. Idea apa poin Dani. Ay, pasat time aja maluria. G12 pihak Suhut. Gaya be mang, kok be. Oleh mak. Songoni ma dihamu parhubas nami. Diak tanah humurang anomma tapasikop jumulo maju hitam martangyang. Sono pe. Hula-hula berjual kamu kamu. terpatu pahami. Si bagi kau rapat. Pahamu tu hami.
Arani arong hata ni nama tua Tapi dona hamu madok. sebagai kau tu ulah-ulah. Pae buluk di boti. Di molodok Tokido lebih bono siapa parbuena. sebagai kau. Tung songono pe si panganon Di jalur teratakon. Na bo terpatu pahami. Saya Bos di rohamu. Batama na Ya, dia manggoy berpasu, pasu-pasu pulang na. do. Eh, Pelia. Nasongoni matutu raja yang boru. Sabar wenang dah. Naboy tarpatu Dapotan, pa namin ang dapotan, tingin dapotan, dan sudi. nalas. Mardongan dekes budur-udur. Ang giat malas rani badan las rotod di muna. Jala saudara mam tudolo saudara tuturuan. Si Tujulan bagi nyarion. kau Asa paham, dahono kita masuk sigap. na tadi nama tua. Asa si titik men Kita nasi sigap, gopag. mau mana bay, ano pa wenang, ano pa wenang bay. Sadia pe naboy tarpasa namin ang kingat dekke. Sudurur do idan nalas. Tu ulah-ulah seturi udah nak tidak sebagai kau. Matutu. Mana ngayon? Atong martua. Tu ulah-ulah seturi nak tidak sebagai kau. Ini dia do. Buat tamu maju hati-hati non. Di hamu dong perhuwas asawu kamu jo sakalan. Sebagai kau mula saya turuan atau pedulukon. Tu jolo teratakon. Tu ulah-ulah seturi sebagai kau. Molo mana berbay, ano pa wenang, ano pa wenang bay. Ngoloboy dilay nami. Roja musalak nai. Lay. Sabar hamu inang. Dia di batu pasu tonon. Dia. Lay nami boru nami. Bos rohamu, di sini. Balikan Gudang di batu sebagai pasu ton. Boru Sabar nami hamu, boru sabar. senturi. Gudang di batu pasu ton. Roja mulai. Sabar kita, sabar. Sebagai kau molong saya turuan. Main tolong kami asa hatop yang musuh udolokon. Di joloni taratakon. Lihat sebagai kau. Andi itu ulah-ulah seturi jo, ulah-ulah seturi. Ini masuk kau, masuk kau. Masuk kau. Ido. Ganu pek kamu nale. Dua katulang tak. Nyan, orang tulang tak ada potan. Jadi di dok roa terlumowi di hitan namar dongat tu marga siaturi. Molo habis. Asado sorohat Atau molondongan na molondongan na suruh mangala. Bolo tumpe marga sulang. Si marga percabarota. Asado sorohat ta wa kai dan dongat tu. Tu amat saya. Tapak ya kapartikian nate. Amat saya. Nasongoni manang ditulang nami, raja nami. Bolo tumpe mardalas sulang lasisi mardalas percabaron. Hadir. Las marwat tate. Tu kesi sigalingi. Tu abang serut. Molong saya turuan sok kamu son, udolokon. Sebagai kau. Tu Kiki. Jalan mak. Tu hasida sibili. Jadi tonglo songo pardalan ni pagori tikiri nama jalo situ tungok kita. Dia suhuton, ope suhut, manang si Robert. do simat dokon. Molo madama Lay, abi. pasa ato sulang tu ne jolong muno. Gudang na serabotan nyon. Amma ulu ni dekke. Tu bariban di parorot. Si majutak. Manik. Malau. Mana berbeda Marbun. Manalu. Tamarroha molong ano ikon, tamarroha ni dah. Si Jolo na majutak. botas sudi. Pasa ato sulang tu simat Marbun. dokon. Manalu. Simat dokon. Nga? 5. Pasa majolo osang nagok. Tu Asa tabay jo rupani diamu. urutan na. Boru nami. Ng kabe marsing. Sarbutan anok kita. Saya nok siap pangulan ni Uriau pasat kami tubungan nama. Boru nami na buat nasa perbakalan. Kami tubungan ina. Baru yan no masuk matu sektor. So ni ma acara na boy ipatuba. Bere. Bere. So ni ma diamu amang galingkin do di inang. Di sonro do kami siya tonga-tonga ni Huriatta, ima parhalaro ni Huriatta do akawas ni Huriatta. Mga dobi pesta ni para mabor-boru, pariban ni Sud, pariban muna na, Bortumora. Jadi Pariban ni Sud, Bortumora, para mabor-boru. Yan akotay ang gimunay. Gabi keluarga na berbahagay. Para mabor-boru. Pasupason ni debata tujuluan narion. Dalahami pe amang inang. Do diamu sudah keluarga, do diamu amang panggodi do inang. Kangnya konon nami do hamuna di tonga-tonga ni bagas nami di tonga-tonga ni hulay. Omma tuang di salo pariban nakingan. Mana gotong
Nayandes. Bajuluan ni Surya kalak kamuna tujulan narion asa marhitei pas-pason na mo di tonga-tonga ni perkeduan Nay kaum bay muna. mamarbau. Jadi otik sosadia hata na boy fasata mi tuhamu sa tuhat na manabay pasu-pasuna. Jala Oputoman. bison adong Sa- otik sa- na boy di batu pahuriata. Oputoman. Otik tang polasi hataon gudang tang Tigres. pasipudyon ang giat makoron na uli makoron na rin gambon pagkamuna tujulan narion. Asa songon hata ni si tua-tua ma doon nami Naikaris. na kolang-kolang pangrahuna. Otik so sa dia na boy pangurubian Sinitonga. sa pangatong ni Huriata tuhat tari batama manabay pasu-pasu na butima. Mamang si Galingging, do inang roro habison, sian punganama, ala kebetulan amang makasuto di bagas partikianon. Amang di udang Ulang. muna roro habi, dilas ni rohanami di bagas partikianon. Ima naong majalo pasu-pasu pardong asarepion, lai si Galingging naboso. Ang dia mamarhitiyon niya namang di balasana muna sa tuwata ma namang alian hay paso terpikriyon. Dito lobi to hatta sa luhut na dia kasaka di rohamuna. Marhite ulam munaon dia karena mangihut Tuhan ma nama masuk-masuk sa luhut na dia kaulam muna nang dia kana pinikiram muna. Songsongan ima dihamu pengantin lai si Galingging. Kami amang rosian punguan nama marhite amang situa hasi Galingging. Disoro kami amang pabuah holas ni rohanami di komuna. Alai pangiron nami amang nusit pululoto manang dia kari namang ihu pos do rohanami. Nagawe sapung wak kita amang di parediatai. Asang dia marbungaran hatan itu atta marhite dia ka edeta lama muji itu atta. Bolotung waktu sesuai na tarpatu pahami sian pungan ama las marohamun amang Oke. menang. Saya Oma, gawe ulau duang ini parorot, opuluga. patu pahami makorolas ni roha may dihamunay. Opuluga. Hata na buhay pasatan. Opusitono. Pasatan mama tupungan ina. Tu amang si Galingging do tomak si dame. Boru ni si Arsam. Sesuai do undanganmu siap punganina ima ala nama kalason. Boru ni si Obol. Kalason ala nungga boy marhasohotan angkiton. Saya mudah-mudahan mon keluarga na bahagia o tujulan narion. Jalalas marohamu na mga dopion kemungkinan odo pikiramu na perhatian. Jadi ngamar hasohotan bimana las marohamuna mudah-mudahan non keluarga yang bahagia. Jadi dohoni dodo tu kedua pengantin angkin nami si Amrin selamat berbahagia. Semoga menunjukkan keluarga yang harmonis ke depannya dan semoga cepat dapat momongan. Tebani siluan nami anon bono nami dos ada lagu de baru doh sesuai anggarata pasaton nami otik manang godang pei balas maruhamuna ala sesuai pakate otade songoni maju hate sen hami punganina boleh hate mah Ima dia haruro nami saunari tongdo sian uria gigabesi Galingging alai beratas nama sektor nah sektor dinna tongdo adong di baik kami saotik songot dan nahi mengurubi aitung sa dia be kita do manot tuhoni buha gudangna jala arong do di buak kami anon songon sada edde puji-pujian manang nakur songon nama ngaiton rohat tabe asalam tababagas rohat tanamar huriyai asalam ringgasi tamar Omma. songon inang pangulia te Tu ya gitu aku kalau gue yang do metode suara opuluga. Masa anak kita? ate Sak tu. kirain to Siar jadi sama gitu kesakan. tulang napo sabe Tu bere ibe bere. kos nurha Si Hobi. alai dang nasubui masuk Si Burian. ipa masuk deh musik mang natwin ape tong may sektor so kami Si Regar. ate jadi matu so dia penuh suara ni dinami nyatang na jagohan Si Hobi. alai ala mabuan hatani Tuhan basai gabe keluarga pasu-pasu ni Tuhan ma dihamuna jala situ rumah keluarga muna jala totong hamu berbahagia sada hudolok ina sada Hula-hula kami na maranggi. satu tong Si Burian. saka ni Tuhatta songonaka Si Burian. bujin naking na di garejay tung songoni behata siya kami Si Hobi. mau diate ma di Tuhatta Si mau diate ma Hobi. kita buti ma Si Giro. Tumuan
martikot takas duh bigi hami nang disuara kamu akka hata naset di bata do nama modai yang akon namion arani tong nomor pagi do kami amang raja na sori pada asa tong bok kamu datang yang muna asa gabe anak namion siolo ibuda jara si huton hatani di bata arani akka amang raja nang sori pada do nami ipas nama hamu ipas nama nang hami jara hora sembah kita saluhna mau dati mak Neng Roma Johani majalah Nasuton, kamu maju Laguna kasihnya seperti sungai. baik nama, kasihnya seperti sungai. Tuhami STM laho makaduga si pakubasion di tonga-tonga ni ulauta di bagasan sadaryo lai inang bau sian nasa gugu nami do sian nasa rohanami nga hubatu pahami alai molotung saya dong do peakana hurang lobi marpo habaheno mahamu rak martangia kita anggiat wakatikiti kinaneng ro boila mudasip akapakubasion natapatupa di tonga-tonga ni STM ta natapadimu di tonga-tonga ni luat ton. Jala laos udut mah. Kobartu naung tanggarhon, naung ta sepakati. Patupan STM may pasahaton na matahamu, saya cim may pakyamu natusira. Jala masay tonggi may pakyamu tugula dung hupasahat tami. Jadi dohonon nami ma songon hata ni upasa, pay maupasana. Ito, si Titi masih gopa, golang-golang pangarahut na,
tung otik susadia natar patupani STM lubapea tuhata di Batama namanggohi pasu-pasuna husik kopi haima dua halibe sahat sahani solu sahat matu botea sahat mahitaon saluhutna leleng mangolu saya sahat matu parsaulian sahat matu parhorasa ido di par musik so, bek kamu majo musiknya saujalak kami bona suhut.
Ati boha. Punguan silay sabungan na adong di sigalinggingon. Asarohi tatuson, ngalaho mga dupi, gokondo jauh-jauh ni Beretta, keluarga Bapak Dame. Mau lihat tema parjolo di Tuhata, di Ulaun namaras di Roha, di Bagasan Sadarion. Tuhamuna, berenami, keluarga Bapak Dame, rodohami di son, sian punguan silay sabungan. Nang pedi beret kuamang di son, dangadong, akka tulangmu nung nga dipercaya hot tuhami akka paniaran, berarti orang yang dipercaya itu sulit untuk dicari kan gitu. Jadi dipercaya hot tuhami akan tulangmu patuduhon haroronami dinamanggohi udangamuna ima dinama jalo pasu-pasu pardongan saripeon berenami siatongani huriai alanii pataridahon sisada anak sisada boru dohita di punguata silai sabungan na adong di sigalinggingon di son rohami pasaton songon anggara dasarta naung tato tuhon otik sosadiai amang dohoto boru lasma rohamuna majaloi anggia matutu marhite tangyang nami bere namion dohot boru namion di pasu-pasu Tuhan mapa rumah tanggaun nasida tibu manasida mangabing-abing jala mangopopa pataridahon las ni rohani keluarga jala anggia ma keluarga na berbahagia namar pangoloyo tu Tuhan ima tanyang nami sian akka tulang muna do na tulang muna rap do taka paribam muna di son ima na boy tarpasatami sian punguata silai sabungan Gus mamuse dinawadong tapuka dos ni rohata patuduhon namar siurup-urupa kita aka ibu-ibu tangku di puan silai sabungan tong dohu pataridaho kami tapataridaho mai sadani rohatai dinaung tapukai dison nungahu buak kami songon sian dos ni rohata songon julu-julu namar siurupa kita dika aka ulaun las ni roha alani las marohamuna majakon di haroronami saluhuna akadongamuna nasapunguan di silai sabungan boru bere dohot ibe bere imana boy tarpasahatami Tuhan mana mamasu-masu mau liate upangidohami ma Tuhan mamang parmusik nami ala silai sabungan dohami naroon baik kamu mamang Mars silai sabungan nih, mau lihat teh. Baik namang, di silai sabungan nih. Horas jalaga be paparan dia puta raja silai sabungan sada duluan si sada boru par
ate mak dito hata. Muli ate nang dihita sa luho na. Isodohoy na. Olo, dong amuro naro. Songonido do ba? Jadi muli ate ma dito hata, muli ate nang dihita sa luho na. Lumobi ma dihamuna pengantin baru. Nak songoni dihoy nang na mabentuk keluarga baru di Bagasan Tikyon. Boy dohonoku sian keluarga pe, boy madohonon burkuho, sian huria pe, boy dohonoku burkuho. Jadi tuk songono pe parronami lumobi dongan parhalado songonenang na pungwanina dongan ni inang dison ba lasmarohamatenang songonenang doho akadongammu remaja naposo. Ho namanu dua di remaja naposo di sosonari. Dedo kan? Jadi tuk songono pe parroni akadongammu remaja naposo balas marohamda diakan nasoro apala di Tikyon na adong do aka ulonna na peting jala gudang aka sikarejuan na peting. Jadi las maroham di haroronami di Bagasan Tikyoda marhiti nunga di jaloho pasu-pasu pardon sari beon sian bagas joron itu hatta marhite na bosonai. Auhum menangi jala ingot ma hatan itu hatai na adong nakaning napi nasaha ni amang pendeta nakaning di bagas joronai dah. Jadi ima ingot tamna dua. Lumobi nang di inang pe babur jumahamuna mamuda-mudai diaka hela nang dohot parumain songoni nang boru dohot hela pe burju-burju asa boy lam tudenggan na keluarga na bahagyon tujulan nyaron gabisi tiruon diaka anggina musenang tujulan nyaron denang da. Jadi tuk songoni pe parronami di punganina adong do dison rodo hami dison ima song punganina nanaeng maboeton songon silua marhite ede batuk songot dia penon ede di punganina balas maroham inang ba songok gado sian punganina pendongan dohot remaja na poso bulung balga geleng lasram denangda di haroronema inang halasok kamuna bai majolo sidahonoku sian hami parhalado hatai kupasa mangse hatataban sian punganina adong dope ngabe oke langsung mate kasih rohani Sa  sa さ le れ go に go る mi されれ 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 go に
Kurian itu hatai songon nedok nila amang nak kini kau nautora sonari dambe alana nunga nak kini jalahong pemberkatan nasihat Tuhan kan
berarti udah menempuh rumah tangga yang baru. Halakon nama na tinggal na poso remaja. Jadi alani muladong do peso nak na poso remaja asa terhato akada poroka akan na tua na teh. Unay pernah poso na akan na tua na asa totong akaroka akan na dong asor matua. Nah songonido dihamu song kami sian pungang nina hakabibi perbakalan madok mulai ate Tuhan pernikahan basai disude boy taulahon ulaunon alani basani Tuhan ido nang alani gugota tung alani basani Tuhan ido. Jadi di hamna dua pe molo menempuh hidup yang baru ano kamu ikut Tuhan ima andalhon hamu di tengah-tengah di rumah tanggamu. Mungkin molo najolo idok konak kena tua-tua ra udur hamu hudolo ra udur hutaruan molo sonari dambe. Olo dohita alanya anak sarupa karya kan satu ke barat satu ke timur tapi bertemu di dalam pangkalan. Alai ikut dos doroha mangula siulaon. Ay molo serapak ka menok hudolo hutaruan age bidang hadong besial langon molo zaman nuangen. Jadi pos roha itu hani ikon nalion na dihamudos ni roha sada ni roha asa gabi boy hamu situruon di tengah-tengah rumah tangga muna di tengah-tengah ni keluarga terlubobi songo contoh dak kiring dia kana poso asa gabi unang mabiar kana poso on non merhamulian alani gudang ni bereng ka zaman nuangen alani sautik gabi siga rumah tangga gabi mabiar gudang je alani non gomos buat kami hamu tangyang nami asa tetok kamu gabe rumah tangga nahasea di juluan Arion gabe rumah tangga situruon di tengah-tengah ni masyarakat songon hatan ni dibatasi ngoton muna molo au dohot dong aku sajabu ikut Jehovah do olan nami jadi ikut Jehovah do olan muna hujuluan Arion asa bagak rumah tangga muna manang tu dia peho mangalaka tetap Juh kamu Jehovah nalahu pature lakamuna. Songon nami punganina siluan nabalga na huwa kami nakini ima edi puji-pujian nalahu mamuji Tuhan tay alani i setotong mahamu mamuji Tuhan tay songkoy nang sian naposo anon masuk maho hubungan ina dan amang pe masuk mahu manen asa totong mamuji Tuhan asa marlas ni roha totong kita setiap saat. Otik sedia pe anon songon kado nahulia kami sian pungunina lasma rohamu majakon saya tua mana masuk-masuk ita saluna nang keluarga pe mauliate masian ham. Jadi perjul saya ini madok mauliate di Tuhan perdingkan basai di sala asik do holong ni rohana di do be hita di hahi pason di bagasa sederon ima diulau ni kakak Asri. Ate kak wado hira-hira kakak alas pira rohani kakak ate. Kak, sautik dohata na boy di pasata misan na poso, gabi keluarga siti rumah kakak, baik di tengah-tengah ni keluarga, baik di tengah-tengah ni masyarakat, gabi mahamuna kak, sor matua, maranak, nang marboru, tamyakom mahami musenang, akar remaja, nang soni na poso, terlumobi di bunguatan na met, tamyako kak, asalam lebih tu majuna, lam tu berkembang na, nang soni kak, tamyak ko mamusenang akahami nang dohonon nang ka naposo nang tugus-tugus tamyak kon asa tumibu dapat tarokap alay unang jutor hatop seber masih ada waktu oke tamyak ko kami ka asa lam tudinggan na naposoon pero kami tungpe songonod do behami remaja naposo naroka las maroham unang madeleho nang songoninon adong do soti kado unang ala bereng balga geleng na kadoy alay bereng masyan las ni rohanami na mga layan asalam latsar na mamsenang tuwa kapasariata tunaneng ro ima soti hata na boy pasatami na posong mulate Naing pe nung adi pasatami na kan sidua na balga marhite ete puji-pujian nasian hurianay alani naing pasahaton sidua sian punguanina doho remaja na poso bulung nakaning ngahodokon otik belga geleng unang ibereng deto dah las maroham jadi alani neng pasahaton silua mahami ima sian punguanina doho remaja na poso bulung alani dihamuna permusik nami neng romahami pasahato silua nami ba kamu ma musikna kasihnya seperti air seperti sungai
amang nadudua nunga takas ber kami di radio muna ima tulang ni helanami hamu marga sigiro di bagasatikon tahang rodo kami song si maduani beremi ima nung taluhami balga sinamot ni burton molobe tusongonon akan na dua naboy pasatami di bagasatikon tuamu nami sotong manarita badamu sotong manarita terdemu tang yakom ma nyo di burton helaton asang giat tujulun narion gawe rumah tangga nahaseon rumah tangga sitiruon di jolota terlebih di hadapan Tuhan mau lebih tusongan naboy terpatu pahami las marwani badan las marwani terdemu jalma bapa songon sinamot ni burton do helaton gawe langsung ma ra pasa damang langsung ma kalau day nang ma mang diari sadarion sigat-sigat tutur marahi tate dihamu hahanami diulau sadarion ima naung mangalap boruni rajai ima berenami boru siat duri diari sadarion tutu nasi sada anak sada boru dohita disod di pasahat tamudo tuhami songot tulang dihela sinamoti dang pulu rohamuna hahadoli holak kamu matalo ima tadana hita naung sisada anak sisada boru jadi sirohono nami tuhamu amang aturi molo betung mulak pehamuan non setongani bagason saya tuhatama madongani damang satu inganam muna songon imara naboy kupasahat kami tuhamu jadi asa dabok ma songon na nidok ni nambatua napurat tano main na ranking marsi ranggongan bolo pe padatta pada udau tudita ma atong na marsi gonggoman songon imara makkamalateon sinamo di burutai na pinasa muna tuhami ati amang ale ate ma nama lo nami ala nang macal mami daw sautit na ijo amang sautit na ijo amang ngaso bajo tu buruton jadi parjolo ra tu berek kumaro jorate bere nabasa diari sadarion diari nauli diari naringgano ngatung masalah serohanami tulangmu umma tutulilingna amaru murhora 40 tahun nanti bere umma dapo rezekio naking nunga di jalahamu pamasumasuon sebagai suron itu atai hatani debatana madokot tuamu tungna sojadi inna marsirang yang goso sininerang ni hamatean odo anon si pausor-usoron muna bere di baga soramuna tebana hamu di keluarga ni marga sigalingking di tulang muna marga sigiro ngatabba betong pemikiranmu dakkalat di marga sigalingking be do marga sigiro pemikiranmu doh nama tu marga siaturi asa on bere masai tibuhiet doon maknani oda bereda jadi padeng gamma ke keluarga mi saluhutna burjuamu kotong mar minggu mar tangiang unak kalanna na digeri sina kotenan non jadi abangmu situa do jadi si dohonok kutuamu yuton abang mi jadi adorak sosa do tubaruku tuwerek guna doon memang masalah torak kubere ale lungun Bapam, homa muda ngarumbi, onam ture-ture nanggi boda, bature-ture on, ajom muda natung, anggimon. Sebenarnya ngiri hiat tu sebenarnya ita alai, yang terpapus bolo pagajak kubenon olo do salah, jadi bolo tung nahurang anggim etung, aju nak songgaki, saya karak komando hata dah, tulang ngau be olo do berlebihan alai, aju anggimi, aju dah. Aju, ate boru, aju dah,
Unang adong terida akka na orang denggat diamu bingyon nami tulang muna halani do pangiduan nami. Polo hebeng do soy lakam pitu hami dang masalah. Dah ang hebeng na alay badinggan keluargamu. Dah ay majo sidohonok ku tuamu padua. Jadi di boruku. Boru hasian. Anggo diulah sadarion tak dohonok ku burjaturi. Bursikiro doho. Dah bolo tungarong pen perkutu-kutuan di rumah tangga. Itu tuh saya rong di unak tu marga turi holao. Nang tu pangamai ni soni. Tu hami dohot tung roda. Babuana na hami tulangmu, hami babamu. Da unak tu marga turi dah. Jadi ido dohonokku tu boru. Balik tak pagabi natin abot-abuan. Ari mudo gabian non bolo hamu marsi pauloloan. Saat di Solo mak, saat tubetian ni tegaras. Nunga saat di garas ho ada muna tu hami. Akka tulangmu hula-hula muna. Saat mahu gabian jala saat mamu horas-horas. Soni mah tanah depet. Naboy upasa tu hamu. Bereku selalu na do tu parah kuat teh. Bolo tu kurak sikop pe debatama masih kopi teh. Mau lihat mak. Nama lo nami teng majalang mami dia nami. Ba mang godong na partusi. Bere rohani nuai hami tulang muna sian prawakalan unang mabereng bere nila ni loson parbue na mabereng molo hubereng unak kaning bere
Sarupa mabere kotwa na rohakku. Mulai hati puji Tuhan. Ho pangoliho nang kim. Au rupa ngoliho nion halahion nauzwi. Siang kian ma puji Tuhan mabere saya pura-pura ima nion. Angkimorobon. Songon hatani. Tulang munak kani siguroi dos marohamuna. Tujulan nerion. Dangi. Siang kian mari ilihat Tuhan nak kapasu-pasu. Di hamuna saya luupna. Yetuk songoni peha tabere sidohonok kutu hamuna. Saya gajang ma rabun uloso saya gajang mak kapasu-pasuna tu hamuna berera. Emma tutu. Ador haluk kama itu tugu ni lopu. Pepek saruma tu ma bereku pa tau kutu hoppu. Emma tutu. Sa solu sa tuatian. Hupa sa tami ulos pasamotor. Sa mau horas dalam gawian. Emma tutu. Pasati sama sebenarnya orang. Musik. Musik sama. Oleh. Ulos pasamoto, ulos nauli sigat sang rapuo. Pasahatok kumatu hola sila sapo, pasahatok kumatu hoi topinaibo. Pangiro tutuhan, mahite-hite ulos pasamoto. Ambiat mahipasipas jama horas-horas, jama pengeng saur matua hikabe. Anak pinung ngagabe helaku, baru pinung ngagabe parumaku. Marsian juang hitariak karahuran, bature hitariak karahuran. Kapasirik memperselisihan, kaulah maholong nasihat Tuhan. Darahun maholong memersiha holongan, rapat udur kita tudolong tuduruan. Horas, horas, horas. Ah, Markodak majo lo Markodak. Ya, Markodak majo. Tole togu hamu. Nunga barhasoho tapi hoina. So maho sian haposon, hot maho dia uton do barura. Burjuro ho selilingon, boru dijoloni, ijoloni oma. Mulayon labba burjuma tu marga sigalinggi akka tuera tua hadolim. Tainangka sotung mailahay marga siat turirot iwek ko barura. Uporay hami, ingo pura nami. Terus saya uporay hami waruna. Dawaru, saya kandok pedi tabayo mau saya hatana tu orang ini. Di songon hatan is dua mado honok gua. Bitang narumiris mai obun na sumorop. Anak mayamuris baru petu torot. Emma tutu. Si morang mak. Gabi. Abang permusik. Ima tutu di boruku do helaku sonari ngabenang jalohonak kaningan tohonan nasan kuriai ngamajalo pamasuk-masuk kamu nanak kaningan di boruku do helaku paling utama ma boruku burju mau boru selama burju do boru burju do keluarga sude unang ibekko unang mai lada boru Pokoknya, boto mau baru, namara mau baru. Baruku, kalani baru, unai bakko maila, mina tuat na baru, kay tomod na baru, dakku boto mo gajang kata na baru. Pokoknya. Tangis kau na
boruku do helaku ililiti adon muna. Ima jo siro kono kutu hamu helaku do boruku. Amang perusik kami. Lawa mga pion ulos mahami tuwurunan pa kamu mazo musik tusi. Udah tiba teraku, udah tiba. Unang buwan non hela tu perjudian dah, tu baruba sa do walong tu hani hula-hula. Dahil nara. Saya mau memakai darah. Kau pas satu mbak. Yang komandar helor naik ke dewan damang tu parada todi helana burju Mak foto maju mak foto. Di hari berbahagia ikut senyum tuh. Pagi kira joang gitu son. Rojo anggi itu son, pagi ki. Rojo anggi. Parorot Opo Amsal. Opo Amsal. Iya naik. Oke. Di dongat tubuh nami na dapat nami na diguton. Ama kesi sigalingging. Ayo dong. Ama kesi Apa idea spek? inangi. Etor marzozor ma rasanya memang baru. Etor marsedo adopan tapak ketiki. Ama kesi. Ama kesi cuhamujo. Baru para mangudan amani Hendrika sigalingging. Marjoy jermat tor marsedo ado pas atok pita tapak ketiki. Nyom matuson. Saya ada, tersomo bapak. Saya ada dua, tolu, opat, lima, opat, onom, pitu. Ido, opat, baru, lima. Buli datang saya don. So salah. Oh lo baru saya Ido ada. sedih aduh. Nyon. Oke, baru saya ada. Nadia. Nyon. Baru saya. Dok naporu nami, rodo hamison, lopasaton ulus. Dan di perhentian di tangyang nami tomat tadi bata. Ang iya tujulan narion. Songon uloson imang ulus na gajang. Gajang ma dihamong barita gabi. Gajang ma barita horas. Gajang ma nang dohot umur muna. Jada di bagasan mahari pason. Dohot ulos si torok rabu. Asa songon torok ni rabu uloson ma. Torok ni pinopar muna. Tak katikin neng ro. Jada ulus namura doon. Asa murana ma atong akta rezeki. Asa doon nami masona tani nama tua. Asa gajang doon na ay di bodar tiyodo nang ay di sumur. Asima roani Tuhan. Dilema dia musik gajang umur. Jalas torok pinopar. Apeho.
Iyo. Tahu duti mak, rajanya emang baru. Jadi bu kamu punya kursi itu so nanti. Anak urus horong nama nenek pasti pas atau negara jadi hula-hula tahun. Bu kamu punya kursi itu hamu petin yang punya sawo sekali. Iya. Percolo maju kamu nah. Ya, udah si madokon kalau para masak jalan turuan. Baru kau ni masuk kita nama dongat tu sudah baru satu huruf. Hok mabek kam hot. Jadi ala tudua sada tudua dua duko sikau anon nasida masuk meta sude namar dongat tubuh dukon sikop di tanah namar dongat tubuh sah matu boru bere do ibe bere tersongoni ma teknikna dos rohata wah kapapa Itu jarang ditajuk panap pejonokan. Disubulong go jabuku. Alay yang go dihasota mon diareri mersugut. Kotong na maroroku korro dalanan muda jabuku asai dadam. Au marongan di simadua mleku. Molo di sidik kalangon horak kami na dulu nate anggo halakon pangaratuan do. Jadi itu trot donya nak kaulah-ulam. Alay buamai. Ala dulu situasi ro nama baik. Tupe holan tusanan nong ola kiriman na boy di pasak nasida. Las marami tora. Jadi nang lekupe songon hatani amang panditan kaning do paru usor-sorong muna di bakasar romuna na dua. Ima beutamu di area-area ini. Asa i dalam sulu-sulu muna dinahulum do dinalandi. Molo tu tipis pendong uloson. Las maroha muna leku do ibak. Jadi songon hatani nama tua do bitang manamuri obun na do. Tu memotong anak do boru nama jabulan. Songon ini majo hata siak kami ululam siat simulon. Diamu permusik nami. Asa neng mga pion ulos ma baritiak kami tu lain nami don betul nami. Ban mana bartusi. Iya musik.
na mardongat tubuh margasiat turi. Narosa desa nawelu. Suang sonima dongat tubuh nami, nadi nabok nami nadi uton. Asa saya dimasuk maitang, lopasaton, ulus paritian di tangyang tak. Sonima gora-gora dita. Siat turi pasatun ulus nagajang agiat tutu gajang murni itu kudo leko ke doho torok rabuna torok binopar muna iana iboru tupakon di debatan bertujuan dari nate doho tebal pas samotan tuak area nang mangihut jadi songon hatani situ ama doho non sa di solim na satu botean ipasahatamin non uluson itu kudu leku saat mau tuh penggawian satu parorasan arong dope musen non sian arisan sian turi itu kan tumpen non dipasahat kami dia ulusan non sian arisan lasmarwan itu kake dohot omak tua lasmarwan omak tua teh tuk soni paharoni arisan batu hatta mamana bayi pasu-pasu nadi itu kudo naik wake sido boti mami arna be mana bay wai tanah mardongat tu buati adong tapi nama napori edo atong so tabay sotik asa dono masona tadi nama tua asa habang men nasibigo pa ihu bulan marhitian nulot tay basa partikenon apa na tapangido tibuma dilihat Tuhan asa adakan hari rangin na burgu di bogunnya laman badan muna naso jadi sirang tot di muna tot toma marsi gonggoma ala parmuara dohami haumani muarain na batu do gadu-gaduna cakap asi maruhan itu hatta dabo metikina anak mabuha besu dia muna jada boru ma nang si nomor 2 amam pada nami gabe opu baik musik naik kasihnya seperti sungai Uwepun goyang Mengalir di waktu hujan
bagi doa kami. Bila Kami rasa dirinya boru, bere bere bere. berdaya Majolo hamuna so hami akka ulah muna lampion dulos. sudah Adok manok partikian dan kami so hamuna. Rio, hula, Somaina. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya. Di dalam namanya ada
Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Lomo-lomo di Tuhan, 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 lomo-lomo di Tuhan. Tabahisa, tabahija. Iro, sana na pinaro. Wala ka na marulong ni Roha. Yung masulok mo na naman. Sama, ulit. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan apa? Dengan gendang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Horas, horas. Dagtabijo di hamuna akaboru bere nami nang dongak kuta nami. Lihat kamu mau pertikir tu dongak tu nami na masuk jo. Adong na pertikir lenon nami. Sesongjong dongak tu dami onni. Boharu hamin. Iro. Lakim pewele do hamuna. Asiro aku merendong tu nami na dapat huton ni. Boharu hami senna. Iro. Dapat. Oti do alakon. Iro. Di Cigalingkingon kurang nomor turi pada gitu keperibam mate jadi bolo tu ngarong pihak kaulaon pihak kahula-hula mate rohamu tu giolek koda hido sidohonon nami jadi nak kaning nunga di bigihamu hatani di batasya coron itu haniate dop pemana dua mai paus terus rohamu di bagas rohamu asa gabe dapat pasu-pasu mate asa rohonon nami masongon nero di nama tua te dua lala menda tu basi koring idolo di purba tua dua anak mamu tua boru dongamu mesar rumah tua teh tutu malah tema jadi amang nama lo nami Gabe pung baik mamu sih noh partu sih saka satami coba satu nami Gabe pung Gabe. Yo. Dinikim sakarito, rao bae huru-huru anda. Jolo sinunggu marga, asabi no toito, dapat tuturanda. Manuku marga maau ito, ay goru ahado habu nada. Ito pasale jakarara, ay goru ahado habu nada.
Honda, si
kopi taui. Naiko sama au helani toba hoiku buat kopi taui. Joget main yang bagus ang galing. Olo. Awas dugul-dugul dijaga. Sihon waktu baju kantong Membangun lurang hatiku hilang. Hati danau berjepang sempurna sihoni. Jangan paksa aku holong di rohati. Sihon waktu baju kantong Membangun lurang hatiku hilang. Hati danau berjepang sempurna sihoni. Jangan paksa aku holong di rohati. Sihon waktu baju kantong Membangun lurang hatiku hilang. Hati danau berjepang sempurna sihoni. Jangan paksa aku holong di rohati. Sihon waktu baju kantong Membangun lurang hatiku hilang. Hati danau berjepang sempurna sihoni. Jangan paksa aku holong di rohati.
maselas dorohan ami. Ngamar hasohotan beo itu. Burju-burju mau itu tuh lekon. Langsung ni lekon burju-burju mati toku. Itu di son itu arong do ibu kami. Songon kado ami akai potom itu. Songon las ni ruan ami itu. Maju perjulu bahasa tami itu tulaiku. Susah dia karuna mion itu, tolekku, las marwam guna menghidup. Hidup unang si tax lekku. Tolong jalan kamu, jalan. Jadi songon laugat tinipodak kutu itokku panggil oma misal lagu akai botona. Tadi Tuhani tukna so jadi sirang so sinirang dia mapea molo dengan parange irohasa
bagas Mangolu bagi todi rohami ajar ni damagi naung jumohi firman todi di gonggon Tuhani pasai deoni ikon sabar dohon lain guna burju mangatu atuo di motoko naman jaro bariluno urusi akan dalam daya Kelasana dorongku tuhowi motoku Lai matuani ditemani rumah tangga Aurong ilaeko jalan jumaho tuna polusi maduami Atong pangwiso ililitadur maranandang maroy Ditupahi Tuhani amuna dua satu sahur dua amuna dua satu sahur dua dengan parange Idohasa ngapodina tua-tua Fatari dama naboru di rajao Meong mai botoku di bagas roham Mangolu bagi todi rohami ajar ni damai naung jumoloi firman todi di gonggon Tuhani pasai deoni ikon sabar dohon lain guna burdu mangaju atuo ibo toko naman jaron bariluno borusi akan dalam daya Kelasana dorongku tuhowi motoku Bapak Tuhani ditemani rumah tangga Aurong ilaeko jalan jumaho tuna polusi maduami Itu dililitadur maranandang maroy Ditupahi Tuhani amuna dua satu sahur dua Ditupahi Tuhani amuna
Botarion, perdalat dengkado, dangadong na hurang na kusada. Jadi, dia dekku siya serida om mahami dek, akka paribamu. Nian na madala ni rumah tangkon, borak do dadek. Makana, gomos ma dokono kutuho dia, asa totong ma Tuhani, johono muna di rumah tangga muna. Asa manang songo dia pendongan, goncangan di kapal muna, bahtera rumah tangga, asa totong hamu marsihohot. Jadi menambah bunga rumah tangkon, iko saling percaya do, unang adong curiga. Jala dia deku nyobawa si galingging, moloham ya keburu-buruan dak konalani hepeng, ale pengertian paling utama, molo dia kaina dang alani hepeng. Molo binereng kakak ini songon na repot ni urupon, molo songon na loja manang naholan, dibuat PT segala ngapa perlu ya ni. Jadi songon ni mahata nami de, tuk songon pe pabenan nami lah semaruham dang kita. Songon hata di tua sama dokonokku, habang masih buruk, songgop di durame, molo sada hamuna buruk, sada masih buat dame. Mau lihat ya mak? Oke, siap. Goyang. Iya. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, Genama Poso, Pasarahi, Tamarurta, Pasarahi, Tamariata, desa bergoyang, tampak kopi kota, mari bergoyang, bersama musik kota. Pulang dompet, di bangku sepi, uriak mahita. Happy haganu para hita, sudut pikiran
tumorang. Lasali masuk mamu raja nami, do tulang na robot. Bona tulang nami si Hobing, si Burian. Bona nyari nami, si Burian. Song di madiho hatani tulang noda itora. Song di madiho bere langsung ni diho bere bawa. Dison rodo hami saluh na akatulangmu akai nangudam. Akasibatuam bere. Ima natung balgahi situtulas ni rohanami di ulamuna sadarion tinang manjal masuk perboga sokko sian bagas ni joron itu hatai parhiten aposona au mei sude di rumah tanggamu na sadama rohamu di namamu ke rumah tanggamu na baron hamudo mabai rumah tanggamu non bagak hamudo mabai sursan jadi pos rohanami di hamu bere nami na dua pupuk ma rumah tanggamu non asa gawe keluarga na berbahagia hamu dawe keluarga si tiruon di tonga-tongan ni si mangajana molope tu hatana jadi dison adong do diwak kami songa siluan di tangan nami ima marhite ulos nagadzang ulos si torok rabu dalam nami rotongon mangido martangi yang tomat tanah mertua dewata asa anggi atong gajang diamu berita gabi gajang berita horas asa songan hata ni ulus si torok rabu torok metok pinok permuna tujulan nyarion asa daun naik masong hata ni nama tuai asa hau matok pacakitan si Jakeus lamar nida Tuhan Yesus marang na dia petuk kamu mengalahkan di dalam mengelului dalam ninggulu saya totong pada ramoti Tuhan Yesus matutu asa tua lak mena tua si koru di dolok ni perbatua tua anak matuk kamu tua boru dongamu namai saur matua matutu asa saat mena solu saat matu botian di pangururan saat matu kita leleng mangolu saat matu panggawian jala totong madi ramoti Tuhan matutu jadi di tikau di pasatami jo hata tu boru nami yang nami tulang ni tulangmu tibuar tubuh anak tubuh boru dongamu isaur matua matutu kami son ulos nagajang mo pagkajak ko numur do pagkajak ko pasu-pasu siya tuan naik mula petung sosadia sopi kami bere tulangmu tulang nyomakmu mangihuton ulo totongot besa sadarion sada matahita mangido hutu watai ilopok ko matu aka napilikiran ni roham idongan itu aku tulan naron muka hormat angkare baru na bereda songoni masuara siat tulang baternahon Malo marude rude Malo musewai mangarga Marida itahe Haholongamu mai barang Isewa itahe Wimalai kasih tumorang Si tumorang kate-kate Si tumorang
Budi dan para soa. Dunga gudang di Tekion, aku bawa si Patiho, Pangalahona, Benung Kasipan, Naum Paralo, Tuara Pasa, Air Tadabe, Nabari Botong, Dohok Mardalan, masih diobat. Asa balintang mabagabi. Tunudolo si Turuan. Cakep. Hari muna bagabi abang inang. Mololo mo mga layan. Ino, jalo. Makasih ya. Ino, roha mo. Pero kamu bersulim namin yun. Olo. Bunga utahi bealu-alu, jalahu bege sadabarika, alani baga disidori, gabe siboru, murah tergoda, alani baga disidori, gabe siboru, murah tergoda. Hape berbicara sia sada pilih, mapain rora, bangalahona, gabe ujungna, las diulang. Oh, Karobe. Makasih. Gabe ujungna, las diulang. Suman nason, datil tona, macina. Dunga gudang di Tekion, akabangan si Patiho, Pangalahona, Benung Kasipan, Naum Paralo, Tuara Pata, Ayang Tadabe, Namari Botong, Dohot Mardalan, masih diobat.
Aku tunggu tung selalu maroi di hambosa opsina utui di hambosa dengan hubungan aku tunggu tung selalu maroi masih hola sayang ulang kini bolo madua hape lagi mon sapu sudah bokoni buku kan kurung sapu sudah duka madua hape mimpi nawa suku Kami bonatulang si hobing dot si burian. Laos si kaligus mate nakin agak terlaba utik si STM. Laos disoma permasuk nate. Gabi raja namin. Isodo kami manggohi las dirohata di baga seperti kianon. Lumobi manaki di nagtaulurhon. Pau punami manang bere nami tu bagas duro ni tuata majalo pasu-pasu panlongas saripioni. Alani asima rohani Tuhan saat makan dauli saat makan dengan berhitiak katangiang dia kapangidua saluna amat taraja inak tosori pada naro di bagasan partikyanon ima tutu raja namin. alaya dorang susi bagan jangan lupa doaku perjulu watahun si STM Gabi raja namin. upasahan tamin non itu parahan itu Arok kamu ina. arok kamu hobar di dos nirwata di STM buton apa adong do panggulupion ni STMI di parsaut ni baru tahu nanti yang nak koton, nama anak kembahita di bagasan sedang sahuda teh. Otik susadia pei, las maruani botok konon, laho pasing kopon, adat nobar di bagasan sadariona teh itu dah. Las omma ulasan non, siat STM, meletus dia pion, las maruhani, bare lubu bipanton dioni, bare niba di partiknya non. Songoni maju hata siat STM. Jadi dulu nami mardite nang di jalamu nak hatan di bata nagabi batu ujahan di tonga-tonga di pardonga sari pioni taban nami matong tok-tok marhiti hatan di bata sai jumuluma luluhamu harajaun di bata dungi tabahnon nama akka oldeng tuham ima panyiluan nami takasdo sahuria dohita gigabeyate boto hamido amang hahaduli musigalingan pangulan di huria doate. Jadi mulutu hari nenengro dikuringgas bengotong berminggu unang gabi molu semangat ni hahaduli mandaba hidup pangidon nami ete mulubui di popoi hata nami nakin dapok malihoinang alahu begi hodo anak siap pudan nyo namang sigalingingon mulubui di topo ngoni hata di debata sejumolo meluli harazon di debata dungi tabaron nama kodek to gabi dapok maliho sorry pada nabur dung dapat diho sorry pada naburju dapat manguse filosofi ni halak batak iman nama dok para mak sobalumon partataring soramitok persakalan soramahia ima tuturat alana homa na nagabi ujahan moloroa kasudi hahanggi keluarga nasihat tano perserahan posturana minangate otruk pun moloroa ke keluarga siap pangaratuan ido labana molo anak siap pudanate inama terminal alana dabaga perjulu simatuam duasa jadi na pasti honama nagabi sida potonon dia ke keluarga dosudi nasihatano perserahan ate jadi ngomai upaluhali hataki ikoboy dohin ang sorry pada naburju asa mertua omon mertua hami saluna dapat maliho para mak sobaluna pertatari soramitok persakala soramahiyang tuakari na magiton gabi hubigi hami babaritanya barita matong lasro hani bada doktorinami gajang umur nengon tuakari na nengro jadi ditaringot di harono nami di besok tikion perhatian do anggotu hatta do na mangulos ito dim alay dia kaperhatian ni tangyang nami dalat do imangilo tutuhani pasaton nami matongan non dia ta ulos nagajang ulos ito rabu molot sugipis pihapal dang apalay na narumik ko tatay alay tangyang nami mangido tutuhatay ang dia tuakari na mangiton gabi pardong asaripian nila Kristen na manguluhatay nang na asang dia tarida parubeni las dirhata di bagasan sadarion asa dohonon nami masongon padohan di tua asa digijang doarirang ditoro may panggonggoman asirohan ituan atong
pinita ni loto di bagas sederet tilupat na katang nami. Bada mutong na sujadi sirang, tondimu matotong masigong goma. Matutu. Asa balitang mapagami tumadak ko si taduan, ari muna duwan tong gabi, molototok kamu tong masi paululuan. Matutu. Asa sa solo sa tinugo may tumotean sa ditikaras tuwa di rudang di bulan. Leleng mahawatok kami na duwan mangulu, sa sahat mamu, horas dala gabian, patay hatalabaan. Dison roda hami dong apungamu dapat dari dahon sia dalas ni roha hita. Las alanidus ni rohatta di pungani. Bolo adong di hita punguan na pamuli boru. Adong do hita sakap jaladus ni roha patupota dosa ada tangyang tak imam merhiti ulos. Pertikano mau pasahat tami. Ate. Sok songoni ma do ako di sini rohatta. Baik belgan mek nang goto na borui. Ibaga sateng nami sudi sisa dahata do punguan na mandok sia datangyak kita. Asimi tu sira, tonggi tu gila, tu gula patufan ni naborokku. Gajang umur naborok, asa teba, godang akal senirohe naborote. Songonima di bolo si hobik kamu baju paho opung nama teh, opung. Songonima bonani tulang, tulang ni apa berarti gabe bonani tulang, kamu baju gabe opung. Hamison, budok konon sisa datang yang doa midok natu muna. Ini madongan. Sarika ni oma. Nasa datangnya kami anggia mak marhite tangan nami. Kupasah tami dan nomor hite tangan nami songon ulos. Ulos si torok rabu. Asa torok dihamu berita gali. Torok berita horas. Asa songon nama tua. Tungpe songonian ulos nabu pasah tami. Asa songon hata nama tua madok koron. Si hinti masih hopah hotang yang tengropuna. Tipis manang hafal Tuhan tadi batado angko manggoki dihamu pasu-pasuna. Asa tabaku muse. Tubuh men na hariara di tonga-tonga ni huta. Saya tubuh ma dihamu anak na samar sangap. Doh boru na mertua. Kalau tak songonipe, hata siap bunga marang seharisan. Las marohatta tarlumoy ma idong atubu nami narosya si borong-borong. Pasatami haton, bisa nama. Pasaton nai ma ulus merita tang nami. Be kamu mana ho partusi. Perjolo mate. Kamu udah perjolo. Mana ma?
las rohani badan las rohani todi muna las songonima di helanami do iboru nami lunga takas bahasa partikenon nunga godang isalo hamuna hata poda hata nauli hata nitangiang nasian amat taraza nanginatta soribada anggia matutui isaha poto hatta itu hamuna saya pemei tu persebuah muna dua metu abaramuna jada abing ma nang di abingam muna tarlu mobi manaking hatan itu hatai nang jinalo muna sa bagas dorona marhitihon na posonay tung nasojari hamu sirang anggurang sinirang ni hamatian piop pamuya cegomos baik kamu ramai tukok muna dinaladit jada sulu-sulu muna may tong dinahulom atong asadoron nami masona tani na matua songo papuhon hata nauli hata narenggani asa horpo sisapang nawalwin na manggagak di balian di huta doi anggomar ngalu-ngalu hata pasu-pasu nang pinamasahat nya mataraja do inatta saripada naliat nadalo apu hamu may martongani zabu Matutu pasatami ma partikanon tuamuna raja nya mangboro nami isongoni ma de hamu tulang nami sikiro mangara sangap jahannya katurangate akatulaku ala hamudu na manogu anak namion bere membatungan di jabu dari melutumpe perpudi hamu hudau hami dang napa pudio kami tulangda anggoto hakmuna tonglo di jauh tulang songoni ma jauh pangidon nami tulangate jadi songoni ma di hamu saluhuna bonanyari situ morang tulang dorobo sihite maksud tu songonom banyak panggorau ni mata pasa tu nasida motung isodo atau boha jadi sulah kau kawisan naya teh mulai bona tulang nami sikiro bona nyari situ morang tulang dorobo sihite baru hula-hula na marhamparanggi raja guguk manorong siaturi naibaho dot hula-hula na poso hutagalong sitoru sukultom raja guguk lumpangkaol sinaga manorong cibro si hobing naibaho si regar hiregar doho si tohak warna isot do pera makatulang pitero mahamu tuingan anon asado kamu hatamuna na parjolo bona tulang sikiro gabi tulang gabi situ morang nang songoni do rombongan tung si doron nami yang baru isiala pardonga sarebeon anak nda boru ni hurianta sian joroni tuhani dotong ma saya rumah tangga na berbahagia mahamu saya sehat-sehat mau hujulan niron jala saya gajang mau murmuna tung songoni peharoro nami yang baru las marohan rohamuna songoni mah ada sianau ba atau ada taban kalau tema tema dihamu raja yang baru nami marga sigalingging gabi tulang gabi pun gabi tikion rohami sian hula-hula bapa nama ramaranggi orang pun raja nami raja yang baru terlumowi ma di hamu pengantin hamu na dua teh ateleko bolo tumpe songonon di haroro nami marirupon di ulau tes darion angkia matong makoron tu na uli tu na dinggamon adong pedison di bawah kami songon seda ulus torok rabu angkia matong songon torok ni rabu matong torok ni pinaparmuna tujulan ni Nasa doon nami matong sa doon na may tuwa. Ni hutur may na hotor-hotor akadik ibing-ibing. Tuwa nana, tuwa boru mamu gabi doktor. Hut may parhebing. Sino koti ami ma siyan marka sa turi. Maliate. Gabi. Risongonima dihita sa luhu na paparan ni opujaban. Opungta si tumorang naroon. Bonanya rita masih tumorang naroon. Doa kahula-hulata na poso na maranggi. Jadi sa luhu na hita paparan ni pujaban marberi sude. Roh hula-hulata. Ima suara sen
Opung ta saluhuna doa kau udah. Jadi ridik kita saluhuna berbaris. Oke, hasta toruson. Jadi ano di? Sunari? Oh, akamang baru. Gabi apong. Semata-mata baka nauli. Ima tutu. Alhobar, so ni mapertiki korwa dari sadarion dihami akka tulang mo markas orang. Laos kisonan non arok do ihuti-huti ni nyo na tulang mo. Dang na pala bodo tabas sonario buti ido. Jadi pasang boyok pung. Atong mo lihat yung boro. Jadi hita. Isitapit naman non ujulo man non pasaha dena. Ber pasaha man non ako lustro rabon non tu bareta dah. Oke. Amang namalo nami. Along alison kami mulai siyan bonanyari bonatulang sahat tu hula-hula hamar-hamaranggi hula-hula na poso di geleng taon. Tulang opung. Amang namalo nami nang borwa mahami asabay ma naho partusi. Panamang, panamang. Hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu hati, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu hati, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan, haleluya. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, oh
Jadi kita selalu nak songon hat maronami. Situ mau orang banyak ayam pun anak. Anu bisa perjuluk, anu mak. Situ mau orang udah lah apa sih? Jadi abang nama maronami. Asa yang bersoba mahani turajani hula-hula nami opung namion. Bam mamang na partusi moloboy na girang-girang na yung ba namang. Okay, bagi. Hula-hula dohot tulangi Marlas di rohai Para anak-anak barborui Hula-hula dohot tulangi Marlas di rohai Dungi Madukun hata tulangi Dido Bintang naru miris, opun nasu morot Anak betung riris, boru betung torong Songo bintang di langiti Bintang naru miris, opun nasu morot Anak betung riris, boru betung torong Songo bintang di langiti Ora samu amang, ora samu ina Ora sita surena kumudison Sahat-sahat dison, sahat matu otean Lele kita mangolu, sahat dupan horasan Sahat dupang gaweani Sahat-sahat disolu, sahat matu otean Lele kita mangolu, sahat dupan horasan Sahat dupang gaweani Duri madukun hata tulangi Dido maka hata podai Lasti pasat mau losnai Dido manang hatau pasai Bintang naru miris, opung nasu marot Anak betung riris, boru betung torong Songo bintang di langiti Ora Jadi tinahuin na moltio pinay tu panghubata. Baim ma di hamis tio laus ape homa tu hasahata. Bajamang Paano? Le, di dalam malu, saya sangat
Jadi setahu duda kalau tak ujau kami mah tulang nami sigiro, dok bona tulang sigiro, bonongson saromamu tulang. Terlu mo bima parjolo do kono kutulaiku amat dame dohot ito. Dihamuna lae alan hamunu neng makasuhut tonula onon dokono nami matuhamuna. Sayang gia magajang umurmuna taba dihamu akka pasu-pasu boy bimbingomu lae perei bayon asa gabe jol manasia dijuluni tuhatta nang dijuluni masyarakat. Dohonok kutuhamuna lae do ito alani sadaula do hita sadaroha do hita molusya kami dongamuna arisan silai sabungan nakning belanggaran dengan dipasahat olah kata pasu-pasu nama si pastor nami sayang gia mama masuk-masuk tuan debata di pasu-pasu ulaunon sehat tamu nung siduk ulaun ima dohon nami tulai nami dohot iboto nami Bolate dong, bolate. dihamuna bere nami dohot iboto nami si panguli bere berkson hami marisot tulangmu nama dongani tulang sigiro ima gopare no puter aja sila sabungan narong di kuton hami nang pola kurang dohon nami hata paso-paso setuhanima namia di tengah-tengah muna sayang gia main namia di tengah-tengah muna asa jolma rumah tangga na bahagia hamu tujoluan narion aten sini tutua dokonokku adia mapagabe tumodo hal situduan arimudo gabe ala tok-tok kamu masyoluluan Emma tutu rumah hijuk di jolona rumah korga setubu madihamuna anak nabisuk doho boru nalapok roha Emma tutu saha solu saha tuwetian nung di pasahat tamian non ulos sigajang rabo tuhamuna saha mahamut banggawian saha matupar horasa Emma tutu songoni masyak kami imagoparino putar aja sila sabungan narong di sigilingingon di pasahat tayo matu hamuna dame lasro hanami mardidaho sadero uwereng tanggu nama mu nomor 3 dohuri dilekko roham dilekko pikiram muru tenagam mole atima di debat amat tai saya di luar buku itu hamma akan nulis akan budamang lasra upaya itu gutsen sugut jadi lasongon ido di berenami bango dia teh nang di boru nami Pusrohan nami nasotupa pa ilamu sudiak kahorang ni hula-hula marhiti rumah tangga bon. Alai peom masudiak kapoda doha hata na uli sian hula-hula. Asa dijakut Tuhani jala pasahoton na pasu-pasu nagup tu hari-hari ning gulukulan. Damang da. Jadi si bulan nami may songon hata ni tubuan na madok hatubuan niya hari-hari na diduluk di purbatua tuwa na anak mahobere tuwa baboru dongam muna may atong sa urmatua songon ima hata siya kami tulak muna margasi demonate jadi sahak matikina tu bona tulang Olopung Oma bona tulang jadi pangidon namin yan buluboy isop majuhamu akay boto namin tubuh ni na puro nami, apala iboto ni bapa nami. Perlu hukuari. Isodot. Sama sa tinada to. Jadi Olopung. Rohami apala bona tulang. Olopung. Hima di nabangulahon lasti roha hita apala di tikyon. Jadi di bere nami si posat. Molosongonau bere tungkatelas suraku mangidaho. Semangat doho boy di patureho ulolodu denggan mone ate ma dito hatta sayang kia ma ditabay di hohay paso dalam ka kapasu-pasu ate naksongoni di lain nami di bere nami si tamrit to tamrit dasugod tungi jalak koau memang kita tulang ni mone ate ma kita doho hape keluarga ni tulangmu. Jadi di semua lima dia di iboto nami selalu nadison. Olopong.
asa takas molo tulang muna adong do opat alay upuk pe opat imana war upuk amas sada asa tabote kami disondro upuk amas sada upuk syakangan lima parparapu napa dua hon lima hamu napa tulu mahami napa opat tu mapersigaling kingon ima upuk amas sada mulu boy masuk kamu ngato alana sudah daftar muna adong do dihan jelas adong sudah kor muna adong jadi berarti hamina na peduli do tu pinopar ni napuro namin tersongonima yes yang dia ma suara renegro setiap itu hatta ma kapasu-pasu kita sadukna jadi songonima diberi nami apa nanti kion untuk nama calo pasu-pasu parboga seset hatta nasugot ina beka musulu dohot di dalam muna manguling-uling munada kapola kajak dohon nami ami disodoro do abakku asa deboto muna on abakku do kalau tubuh di bapakku 12 jadi asa takas ita rupani unang gabi koram ate posandra lasro aku mangida hubu itang kujabe yosude ya jadi kalau tuk pesongoni rumang diulus ni bukan dan non ba unang masyan rumang nebere kamu tang yang nabi ma tutuhata na gabi pasautan akas sakap ni rahat salu nate tak bisi onok ku sakona tulang saya kia ma songon na dokon na tua pinatikon hujur manita topin itapian tu dia be mangaka keluarga dina buruk kudo kaberek kudo mangalaka setu sima na pota parsaulia emma tutu boleh ate mak songon isam isiala asli holong ni rohana bodo sudah kita sehat menghadapi pesta ni berekon si Amrin na bulan 2 hudak ko dotukan pa bereng na ito di tahun ni kororok ka ni putio pulum pas na hudak ko ni kan ito asin marani Tuhan tutu berjumah hopa mangulau-ulau dengkak ko berkeluarga dapada unang adong kijang ni roha di hode toda terepo marroba ya berjuho margareja asin marani Tuhan yang giat mahatop kamu di diri atur muna de toda betul lah. Pasai godang naking hata siap gula hula muna siap tulang muna apu hamu mai di bagas roha muna jadi cidonok utu hamu akaberena me zaluhutna dison dibuat kami do ulus nagadang tiga serang rabu asirohan itu hatta gadang ma dihamat tong berita gabe gadang ma berita horas bigon nami tulang muna saluhutna emma tutu songoni ma hata na boy hubasa tuhamu saluhutna bere nami asa dabok ma utabai jo hata ni situa-tua tioma inna lote tutu inna dur sude pasu-pasu ni hula-hula sayunang be muba sayunang be mose emma tutu jadi amang namalo nami naing mabain ulus mahami sigatang rabu tu bere namion baik kamu ma musik na barusi ale mangido lagu huria ma baik kamu boy do lagu huria ba bohian me bohian hola Kaian ma Jesus di ngoluta hangoluan manang hatanai taulagon malomoni rohana tapada majandi rohai olo Jesus domian di rohata di voluta tolas ni rohala hadameon ngoluni padang ingon di tuhata radedo isuge para si roha do Tuhani
Debata sigong kompalu tani Somat saritahe tolong dituhani disude nanti ngompanai Molo Yesus domia di rohata di ngoluka tara di rohara Haname ngoluni pardagimo di Tuhaka radedo isude para siroha do Tuhani do Tuhani Debata sigong kompalu tani Takap Somar saritahe tolong dituhani disude nanti noppanai Hondo rajaku si paluai asik Hondo rajaku si rohai Hondo rajaku haholongaki Horo sasudena namian dirohaki di siti ono Goar busai hujauh di las diroha Goar busai hujauh di nalam bangido Goar budo sekaho Horo Yesus Tuhan di puji ngorti Haleluya Guru di hongaan Haleluya Puji ngorti Sahat di homa ngolun
nami pada potok kamu las marohamu tulak dah. Gabe jala horas. Jadi itu kita. Masih tamat persiapan dah dan mana pak tulak dah. Apa dami? Nggak boy. Jadi abang nama nami. Anong borhak mahamin lang marap patulang nami. Ba majamang godang sobay. Ba namang? Iya, cenderung kita kok. Hehe, tak sopan hula-hula. Asik. Bolo masuk ke parutilan, bolo songgot manghadautan. Hola sada hata si tiopo, hata di Tuhani sanadai, hata di Tuhani panadai. Aku buta beak karowean, marang busak dolo tutoruan, padang asiro hahadawean, padang di Tuhani say hodoi, padang di Tuhani say hodoi. Sa ingot parang di Tuhanmu, manipan ari marungi dolo mampu. Yang jadi ganggu berohamu, Tuhani napuna molumbi, molumbi. Naku buta beak karowean, manang usak dolo tutoruan, badan asiro hahadaweon, badan di Tuhani say hodoi, badan di Tuhani say hodoi. Ido Rista main, sampusan itu son, tukar kiboton, olo, hehe. Nanghumu tampe akarobean, barang busak dolok tutoruan, barang asiro hahadameon, barang di Tuhani say hodoi, barang di Tuhani say hodoi. Say parang di Tuhanmu, manipan ari morning dong dolo mampu. Yang jadi ganggu berohamu, Tuhani napuna ngolumi, ngolumi. Naku butang peak karowean, manang busak dolok tutoruan, badan asiro hahadameon, badan di Tuhani say hodoi, badan di Tuhani say hodoi. Jojo doa, tutu hakina setotong manataba, nama ngalusiaka, alu-aluku ido karo, nama ngalusiaka, nariko tibing olu siganu pari. Nampe mamolu saat sayurupan narototong manaori, banarototong haporusaku. Oh Tuhan, haleluya. Oh Tuhan, langihon masoaraku. Oh Tuhan, unang tundang honana jauh-jauhan,
Horas. Nama tua do nama dokon ni hutur ina dakka merdekakan ibing-ibing. Rohau marsobba hu mardongak kebeng. Jadi sidohonon nami tuamu gabe matongak kanani ulani tangamuna sinur maakapina pahanomuna diakka namar sikola sa bisukma diakka pinoparmuna diakka naung tamat sikola saya dabo karejo makka berekku pasu-pasu ni aka tulang muna di tongani bagas nami songoni mara makka molatehon songon dilas ni rohanami di kamu akka bere nami salu na sidok boti hami tuhamu maulate mak Bola ada tulang, duduti tulang, duduti mamu sih. Jadi naroaku asa dos rohata beret tahun asa dos nan rohata asara mangaliat tok kita teh songoni marada ai ben inang jadi amang nama lo nami ala naik tugun nami nama bere namion martongani bagas ala noksa pasu-pasu nauli pasu-pasu nadenggan upasat nami tulang na tugun nami martongani bagas asasa nauli sa nadenggan badamang mamusik na upartusi gabe tulang Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia-setialah, setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu untuk doa setianya? Berdoalah sampai mati. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia-setialah, setialah sampai mati. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus. Sahat disoru, sai sahat kita merasanya. Lele kita mengoru, sai sahat aku berseada. Horasma tutu dinalomono. Kohasia. Sabor minum. Taida. Tu baru nami payah sama punya tempaton asa tahu duti laut tak. Baham abu ibi songoni, abu ibi ate, abu ibi. Jadi tu kita nama ramarangi kita disampai tak. Tu kita nama ramarangi kita disampai tak asa duti laut tak.